faijjé zodi, Arkan zodi Ruáingaré loi di faijjé de óile, fura Arkanor dók. Ó Bangladecór báiyain ókkol, Bangladecór hókumot ókkol, e dók tuáñrar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi zedún niki tamam duniyar mazé musolman ókkol asó, mumin ókkol asó, añárar Bangla zobinor mazé asó, Bangla zobinor mazé Ruáinga musolman ókkol rifúzir kemfor mazé asó, fura duniyar mazé asó, beggúnoré mor torfóttu aró mottó assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye onorar jazaye háir douk. Onora zodi uggwá mozlumolla bála gam báiffo de óile, incállah bála gam faiba. Zodi oinno kessú báiffo de óile, ze zikká báiffo, híyan zar báfa zeikká, híkka híkka laf óibo de. Toi añára beca beci hoi accílam, 2012, 2017, 2018, endilla beca beci hoi accílam, Bangladecór, Bangla zobinor, añárar zobini báiyaindór, añárar ze tará niki añárare aijja bout bosóror, añára Ruáinga rifúzi aiccí de aijja to noiya no. 2017 mazé, 2018 mazé aiccí de, aijja in noiya hotá no to. Yar age yó fañs só bar foijjonto endilla rifúzir kemfor mazé, Bangladecór mazé aái aiyóre, rifúzi aiyé de, 3 lak, 4 lak, zag de 1000, 2000. Sitang lóti dohón mikká zedún manúic dahá za, ére beggún Ruáinga ye. Sitang lóti dohón mikká Bangladecór báiyaindóre hoóidde. Beca beci Ruáinga ókkol asé ére, lekin ítara Ruáinga hoitó dhoóñra. Kiyólla hobar na báiyain? Ítara wallahi lazim Ruáinga hoitó dhoóñra ya. Ze tará niki Bangladecór nationality loiyé, ítara Ruáinga hoitó dhoóñra. Kiyólla onora ítarar atikká kessú goríba bóli. Lekin Bangladecór Bandorbonor mazé, Rangafattir mazé ze Mok asé, hítara nationality loi baade yó, hítara Samma Samma hoór, Mogore Mok hoódde. Hítara. Toi hétolla hoóidde, kiyólla ítara añárar Ruáinga koum ziín asé, añárar zuban eggúa de, cokól surot dhilla de, híanolla bóli, hítara Ruáinga hoitó dhoóñra. Atikká tarár nationality táibo de híanolla bóli. Allar kosóm, endilla dó asé de. Añár sukór uore nize ba dekkí de endilla mamela. Uggúa cúddor bái, cúddor bái. Cúddor báiyor loi aré cúddor báiye hotá no hoódde, hoçé ofisor mazé. Kiyólla? Atikká cúddor báiyor fúañijja asé de, híte dekíle mogor, ite yó de Bormaiya ye. Ite yó de Bormaiya. Kiyólla báiye de báiyor loi de, báiyore dekíte ma dekír, cokól surot dhilla. Ítara báiye agottú mana gorí diyé, tui hoóde ofisor mazé no zais. Ofisor mazé zaile dekíle hoóde beci betala óibo. Báiyor agottú mana gorí di félaiyé, ítar bóu sóra ata. Ítar bóu só Bangladecóra. Héndilla héndilla beca beci asé. Bangladecót ziín niki original Bangladecór manúic ókkol asé, hítarar muúntu ítara zeéne hotá no hoó. Sussar gorí hotá hoó de. Ek lofzó misá hotá no. Toi báiyain ókkol, Bangladecór ziín niki Bangali báiyain ókkol asó, ítarare hoóidde, añára tuáñr Ruáinga koum ibá, Allar kosóm, Bangladecór báiyain ókkolor ducmon noó ya. E ba koum ibá, ze tará añár zuban buzó de báiyain ókkol asó, beca beci, beci bála bála manúic ókkol asé Bangla zobinor mazé. Beca beci dhoóñr dhoóñr ulamaye keram ókkol asé, dhoóñr dhoóñr zuna zuna matá wala elómdar siyasatdan ókkol asé. Iínoré hotá gán hoitó saidde, báiyain ókkol, onorár ducmon añára noó, 2012 lóti añára hoór roiyí. E Bangladecór, Banglar zobin yiánoré, e Mok zibá néki Mok bagi ziín asé, e Rangafattir mazé de Bandorbon asé de, Mok iíne. E yiánoré háibo hámaha, yiánoré hái felaibó, yiánoré siri loi zaibó goi. Aró zodi tuáñra e Mok bagi zodi Arkanoré azad gorí faijjé de óile, itará e Adabasi ne ba ki hoó de iínoré, e Samma Mok iínoré, mui de hotá yián, itaráre ki hoó de yián no zanom. Te báiyain, itará endilla beiman koum ókkol de, itará tuáñrálla beimani goríbo. Itará tuáñrálla beimani goijjé ya, ya goijjé ya. Beimani ya goijjé ya, só ya. Bangali báiyaindóre hoilé, ó báiyain, tuáñra no buzór falla. Lekin tará añáráttu aró bicí buzé, elómdar, Bangladecór manúic. Buzé, lekin forban uaiyédde, ó báiyain, añára yó ekkale hoóilam, añárar zagar mazé, Mondu Busidongor mazé keéngorí aiyáre Mok adde Bormaye añáráre ki gorí faribó? E kessú gorí no faribó beça. Noódde hoiccé. Hotá yián. Wallahil azim, añára Arkanot táki añára hotá yián hoóilam. Mondu Busidongor mazé aiyáre añáráre zulum gorí no faribó. 1942 mazé zulum goijjíl, hé otto faijjíl de. Yá no faribó, añára nize bade hoitám. Aijja saiya, har hassá añára loi aijja ke goijjé, Arkanore ki goijjé? Dudu balu sor gorí felaiyé. Arkanore dudur balu sor gorí felaiyé. Aró fura zaitoi, Allaye eggúa hókkor zoma zodi tuli no dito, ar nam dóra no foitto. Hétolla hoóidde, Bangladecór, Banglar zobinor báiyain ókkol, imandar, mumin báiyain ókkol, wallahil azim Allaye onoráre dóribo. Song gorí hoóidde Allaye onoráre dóribo, añárálla bóli tuáñráre dóribo. Koboror mazé foóila cúrut hísab goríbo de íba tuáñra añárar híyan loiyaré. Añárattún fuddá hottúno kuffar ókkol, fosíndha hottúno kuffar ókkol, doóindha hottún, sarídha hottún kuffar ókkol, ekkán fosíndha hottún Bangladec asé de. Onorá zodi añáráre sáñt no doódde óile, añáráre sáñt hone dibo? Ek ottór mazé añáráre Bormaye Bangali Bangali gorédde, yián kiyólla tuáñra hoi faro né? Bormaye Moge Bangali Bangali gorédde, añára iín becá bicí bordac goijjí ar bordac gorí no farir. Tuáñra añáráre sáñt do. Añára becá bicí bordac goijjí. Iín kiyólla hoi faro né? Bangladec no bonibar agottún fuk Pakistan accíl de ottór mazé, zettór mazé Pakistanor armi loiyaré Bangladecór zendé fafili ókkole tó maramari óiye, háñsuri háñsuri aré Rohingya háñsuri háñsuri Bangladec aiccé hán gorí aré házar házar Bangali báiyain ókkol añárar Arkanor mazé óijje goi. Añárar foddade hoiyé de fúinni añára, añára aijjó foijjonto asé manúic ín. Rifúzir kemfor mazé aiccé de, héndilla asé. Añárar ekana guccí asé héndilla. Añárar ekana guccí bútore ógiye goi de héndilla asé. Femili. Hítara háñsuri háñsuri zaiyaré, kela gas loi loiyaré, háñsuri aré, Arkanor mazé ózi, héndilla no sommal loiyaré zaiyaré, héndilla ózi aré, tará Arkanor zominor mazé becá bicí manúic ókkol, tará zaiyaré, sára loiyé goi. Híinoré añára Rohingya musolmane matár uore loiyí de. Tuáñra de báiyain ókkol zobin diyó de añáráre. Cúkuriya. Híinoré añára matár uore loiyí de. Híinoré matár uore loiyí añára. Lekin onorá yó añáráre bicí ador goijjó, onorár cúkuriya, añára, onorár cúkuriya añára fore no fariyum, Bangladecór báiyain ókkol. Ziín elómdar báiyain ókkol asó, yut báiyain ókkol asó, Bangladecór báiyain ókkol, onoráre e hotá hoitó saidde, ó báiyain, e Rangafatti Bandorbonor Mokine tuáñráre Bangla zobinor mazé tuáñráre tíaito no, bicí duk dibo. Bicí, húcce de bicí duk dibo. Ya añára zodi tuáñráre zodi Rangafattir adde Bandorbonor Moge zodi ar Sitagaran lóti dohómikká lefélaibo hoilé, onorá añcó. Añára yó ekkal accílam. Añára yó ekkal accílam de, Moge adde Bormaye eçé aiyóre añára Arkanor mazé, ende etodilla abadir bútore aiyóre, keéngorí añára Arkanore mazé añáráre marergá de, añáráre haçergá de, Arkanore keéngorí lorgá de, añára en hoói hoóiyore thatta mozat gorí añára accítam. Yá yó Bangladecór báiyain ziín asé, e Bandorbonor hoóde, añára hoóde, Bangladecór hoóde, 25 kuthi, 18 kuthi maincé hoóde, muti dile hoóde, Sammo adde Mokin báciyar hoóde Arkanot foóñsiboi. Héen hoóde manúic asé. Lekin no, iín bicí bura beiman koum iín. Iín bicí bura endilla sokto beiman, añára Rohingya koumor loiyaré endilla agreement gorí goríyaré. Furikká zobanor lóti agreement gorí goríyaré, añáráre hóittor moittor uore beimani goijjé Mokine. Tuáñráre beimani goittó hotún? Beimani aijja hailla gorí félaiye. Gorí félaiye, tuáñra suke dekór. Far hoóde iín añáráttu laibo. Sitagram ziyán asé yián edi Bangali ókkol tuáñra yián zogói, añáráttu yián laibo. Yáttu aró dhoóñr hotá aró asé néki? Yáttu aró dhoóñr hotá Bangali, Bangladecór báiyain ókkol mor hotá onorá buzón né hozani? Mui eggúa Arkanor Ruáingga. Mui de buzái zanar mor né hoi no faramor. Lekin yián itará Mog bagiye zodi, Mog bagi zibá néki asé, ibá zodi Arkanore azad gorí faijjé de óile, 1 minute ot male félaibo tuáñrar Sitagramre. Kiyólla? E ze far zin néki, far zin néki Mog Sammo ókkol, adibaci ókkol asé, hítara zagar mazé eggúa Bangaliye zaiyaré ekkán zaga kini no faribó, tarár dhákottú ekkán gór badi no fare. Iín Bormar Mogor dhílla, añáráttu zaga zobin beggún hári loi félai, don sombotti hári loi félaiyaré, e Mogore diyé de, Bormaye diyé de, hókumote diyé de. Hétolla bóli aró no fari de. Lekin itará endilla nimot háram koum. Itarar endilla, itará tuáñrattú yián monot no uçé. Uggúa Bangladecór musolmanor fuaré, uggúa Bangladecór musolmanor fuaré, Bangladecór insanor fuaré, ziín Sammo ókkole murar mazé loi zaiyaré, alu gula loiyaré kuñçi kuñçi sanni gorí salon banai háiye de yián monot no uçé. Asolot mazé añárar Bangladecór báiyaindóttun lou bicí thánda ói zaiyegói. Lou bicí thánda ói zaiyegói. Lekin ekkán bicí dhoóñr ham goijjó, deccán azad goijjó de yián. Ibá azad, ibá sóiyi óiye de yián. Yar age azad goijjíl de híba de, hí eggúa azad né, ibá azad ek lombor ahári sóiyi óiye de yián. Ehón goijjé de ibá azad, ibá ek lombor azad óiye de yián. Zodi Ruáingga koumor báiyain ókkol, Bangali báiyain ókkolore hoóidde Bangladecór, zedún Bangal, fura Bangladecór, whole Bangladecór mazé zedún báiyain ókkol asó, dhoóñr dhoóñr matawala báiyain ókkol asó, youth báiyain ókkol asó, ziín néki TV channel solade báiyain ókkol asó, e báiyaindóre hotágan hoitó saidde, onorá zodi Mog bagiré zodi Arkanore gosái dódde óile, háilla bina zodi Bangladec Sitagramor mazé zai hámela goródde óile Bandorbanottún, ettú Moge, ettú Arkanottú Mog góliyaré zodi giya goródde óile, Thenna fadde Haccá Bazar, Sitang lóti ikká zodi tará ikká hámela goródde óile, toi onorá, onoráre hone difa hone goríbo? Onoráre hone modot hone goríbo? Héçe ar honó dec nái modot goríbolla. Zodi Rohingya koume zodi Arkanoré loi faijjé dé óile kiyólla? Adabasi ókkolóre suk hana gorí nodibó Rohingya koum ibáye, Rohingya koum ibá ende lagedde musibotot fori giyé goi, beggúnolla yáre norom ói giyé goi de. Rohingya koumor uggúa maiyafuaindór sukór uzu engori suk lagai nofariyá ze honókkan decór mazé. Sukóttu hana gorí dibó. Suk foijjonto Allar kosé hana gorí dibó Rohingya koum ibá endilla hótora. Lekin aijja añárar maa boinaindóre Mog Bormaye hoto dhilla gorí zulum goijjé. Zodi tuáñrar zodi engori behásuk saádde óile, honókkan dece Rohingya koum honódin ei nodibó. Ibá Rohingya koum héndilla asóli musolman koum. Ibár bútore hodún hodún zerbadi góliyaré, hodún endilla, eçé Hinduye hodún asé, Candhale hodún asé, Borguaye hodún asé, Sammaye hodún asé, héndilla héndilla hodún hátkana góli Rohingya koumoré tosnos gorí felaiyé dé. Ibá óilde asóli Rohingya, asóli musolman koum. Onoráttun, añí onoráre hoiyí Allaye dóribo hoiyí dé. Hoboror mazé ailé dó Allaye foreccór mazé hísabe ar loibo. Yut báiyaindóre. Kiyólla hoilé, añáráre onoráttun modot gorá foribó. Ziín Bangladecór mazé ziín naki Banglar zobinoré azad goijjé dé fuain ain. Arkan decór mazé golai dó Háfez Ataullah sábor fúañti. Arkanoré azad gorók. Arkan Bangladecór fara gór. Arkan hoóde yián Bangladecór fara gór. E Rohingyare fara diyaré. Hone kiyé Bangladecór uzu behásuk sai no fare dé, héndilla gorí fara diyaré. Rohingyar mujahéd ókkol Afganistánor mazé asé. Rohingyar mujahéd ókkol Sisánor mazé asé. Rohingyar mujahéd ókkol hár hár mujahéd ókkolor fúañti asé. Báiyain ókkol, tuáñra kiyólla aijja Bangladecór Bangali báiyain ókkol kiyólla aijja Rohingyar fúañti cóhid óibolla zai no farór? Añára Rohingya koume de dhorar. Rohingya koume ziín oinno oinno zagar mazé asé, refugee camp mazé asé, itaráre, itarar imanoré bicí komzur gorí felaiyé. Itarar imanoré bicí sokto komzur gorí felaiyé. E Bormar Moge adde Bormaye. Zodi aijja zodi Arkan zodi Rohingyare lodi faijjó de óile, fura Arkanore dók, ó Bangladecór báiyain ókkol, Bangladecór hókumot ókkol, eddók tuáñrar ekkán góror mazé zeén naki bíça zodi sairó dak zodi tuáñr óiye de óile, tuáñttú honó zaite honó muckil óibo né? Honó mikká? Yá yó Arkan tuáñrolla aijja héndilla Arkan óibo yían. Yíanor mazé tuáñra cóhid ó, yíanor mazé tuáñra thiañ báñgi do, yíanor mazé tel asé, ges asé, híra juhar asé de zaga yían. Fura duniya yíanor mazé suk di roiyé. Ziín Bangladecór dhoóñr dhoóñr hókumotor báiyain ókkol asó, onorá becá bicí buzó de maincór bútottún. Onorá becá bicí buzó. Rohingya koumor onoráre buzái nozanír añára, añára zuban nozaní zaur fore. Kiyólla añára zibá zani, eddúr añára zani de, yar baáre añára one tone gorí hotá hoói nozaní. Kiyólla añára zuban endilla. Añára zuban zendilla, héndilla gorí añára onorá buzáibolla saidde. Onorá demak estemal gorí aré Rohingya koumoré Arkanoré azad gorí do. Mog bagi zodi Bangladecór mazé aiyaré zodi Rohingyar maa boinoré zená zulum gorí aré Bangladecór mazé aiyé zodi Mog bagiye, átiyar loi ar góli faredde óile, Ruáingga uggúa Bormá, Bormár loi lorai gorí ar zodi dabe goittó óile hítare zodi kotol gorí feledde óile, yián báfi so, endilla goijjé diya Hasinar hókumote. E din niki añárar Daktor Wakaruddin hoó, Daktor Reza, Wakaruddin abar Rezauddin bóle hoó, beggún loi miliyaré zero point ore. Híyan mazé mari hodún manúic, 4-5 házar manúcor gór duar, mosjid madrasa beggún báñgiyaré tosnos gorí felaiyé, kessú Bangla Bormát óijje goi, kessú Bangladecor refugee camp or mazé óijje goi, kessú Bacon sorot giyé foóñicce goi. Toi báiyain ókkol, iín hone goijjé dé? E zalem hókumot, Bangladecor Hasina hókumote goijjé dé. Onora hoi faro. Aijja foijjonto asé, refugee camp or mazé Bangali báiyain ókkol, onoráre hoó zar, aijja foijjonto refugee camp or mazé ek torofiya ór. Héndilla agor manúic, furan manúic ókkol asé dé, iínoré onorá zagattú lari diyaré, refugee camp or mazé ya military diyaré onorá hédmot gorí farodde óile Allattú faiba. E mozulum koum ibáre, fura duniyaye hoódde koum ibá mozulum. Añára mozulum no tákkilam, añára górola accílam, añára bariola accílam, añára decola accílam, añárattún benná di itattún 15-16 háni zobin accíl. Ziín tuañgor accíl ínottún 50 dun, 60 dun, 100 dun zobin accíl. 200, 400, 500 guru no accíl, guru sól no accíl, endilla manúic no accíl. Aijja añárattún asé zitattún ó tambur tole, no accíl zitattún ó tambur tole, beggúnottú ecca mila goríyaré gurur mazé zindigi gorá forer. Onorá zodi hókumot zodi ibá óito bóli, thaim ibár mazé eto zone Rohingya koum ammattu wabes zai faitto. Duniyar mazé onorá ehóno maramari diyaré dec loiyó. Yar age yó kuthi kuthi manúicor foran diyaré Bangladecóre azad goijjó. E sissi Rohingya koumoré ekká cíko na. E sissi Rohingya koumottún, refugee campottún cabab ókkol, refugee campottún juwan ókkol loiyaré, onorá thinnin diyaré Arkanor mazé gola di kiyá no faror? Añárar zibá niki Háfez Ataullah, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki jomat asé, íbaye Mog bagilla aijja yó maramari gorér, hailla yó maramari gorér, elen kiyamot foijjonto maramari goríbo, zetodin foijjonto duniyar mazé asé. Ítararé hótom goríbolla bóli, ziín niki agor, ziín niki moddut zaiya, ziín niki party banail de Bangladecór mazé, Banglar zobinor uore RSO bóle hoi, REF bóle hoi aré. Ítara manúic ín nái, duniyattú fúrai giyé goi. Ín tákile kessú kessú buró ói giyé goi, moddut giyé goi. Ítara oinno oinno zaiyaré, oinno oinno decór mazé zaiyaré, TV channel or mazé zaiyaré, beca beci kucíc goijjé hóraf banaibólla bóli, terrorist banaibólla bóli. Yá terrorist tará nize boni giyé goi. Rohingya koumor muntú dóra hái giyé goi. 40-45 bosór foijjonto zaya gorí felaiyé dé. Zulum gorí gorí ar Rohingya koumor tú magi magi sanda tuli tuli aré. E dhahañt faille dé, aijja dhahañt íne Rohingya koumor uore musolot óiye. Toi Bangladecór media ola báiyain ókkol, toi héndilla duwó uggúa báiyor nam zani de héndilla báiyain ókkol, onorár beca beci cúkuriya. SI Roni hoóde íba, ar uggúa Mahabul Alom Minar bái. Allahu Akbar. Allaye onoráre e Rohingya koum ibálla bóliyaré ze juddo jahad ín goijjó, onor Rohingya, fura Rohingya, 40 lak Rohingya koumor torfóttun añí Rohingyaye onoráre cúkuriya zanaidde. Beca beci báiyain ókkol, Banglar zobinottún e Rohingya koumolla bóliyaré hom dila de yían ottáiyo de báiyain ókkolor beca beci cúkuriya. Ó báiyain ókkol, añára tuáñráre buzái no zanir, añárattú báca nái, buzái no zanir. Añára húdun doriyat mazé tambur tola aigiyói de manúic, añára tuáñráre buzái no zanile hondilla zaniyum. Toi añáráre, añára tuáñráre tui tai bóle hoiyaré buzáidde, yián buzáidde, yiánoré aim nodóriyaré. Añára onoráre ki tolob gorídde, e hotágan ekkána gorí onorá buzíballa bóliyaré. Añára 2012 lotiyaré, 2012 age nohói, maijjé haitté Bormar hókumote, Moge añáráre zulúm goijjé, lekin añí tuáñrár hañde hañdi hañdiyaré, lekin toóu tuáñráre nobuzái. Añára zodi aijja añára zodi boddin óitam bóli, añára zodi din, Islamor dinoré zodi añára bodoli félaitam bóli, añárattún e fiça iín há nofoittó. Aijja añára fiça háile háiyi, nizor maa boinor uore zulúm óile óiye, nizor egana gucír uore zulúm óile óiye, nizor dec zaile zaiyé goi, lekin añára la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yiánoré añára edine félai. Añára la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yiánoré añára foórai nofélai. Beggún zai faribó de, añára yián foórai nofaijjúm. Duniyai naddí zai faribó de, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yián hoót tákiyum, yá tuáñra añáráre zodi, tuáñra zodi mari fúrai felódde óile, toóu yián hoót tákiyum. Rohingya Bangladecór báiyain ókkol, añára yó ekkán dec ola manúic accílam, añárattún izzot aburú accíl. Onorá kucíc goittá bóli, añára, añárar hókkor jomaát zibá niki asé ibáre kessú modot gorí faittá. Añárar kouminor ekkána gorí, tuáñra keéngorí dec azad goijjó de, e sissán ekká gorí dahái do na. Ó Bangladecór siyasotdan báiyain ókkol, ziín niki midiya goródde báiyain ókkol, dhoóñr dhoóñr cenal ókkol solódde, héndilla báiyain ókkol, onoráre arzú gorí, aros gorídde, añárar koummare ekkána gorí ojutor mazé aní do. Hók de yián, hókkoré nahókkor mazé fit gorér, nahókkoré hókkor mazé fit gorér, añárar koume. Kiyólla, iínoré buzdil banai félaiyé, e Moge, e Bormaye. Báiyain ókkol, ó báiyain ókkol, tuáñráre añára Rohingya koume de añára buzái nozaní. Añára honó tuáñrár Bangala hotá nobuzí, añára Rohingya koumor zuban loiyaré buzáidde, e hotágan ekká ki hoitó saidde, fura Rohingya 40 lak, 40 lak Rohingya koumor torfóttun, Rohingya musolmanor torfóttun, fura Rohingyar torfóttun, aññí uggúa Rohingyaye Bangladecór ziín fafílik ókkol asé, onoráre zodi hotá hoói nozaní zodi bec kom óiye de óile yó, aw hotá zodi aññí onoráre buzái nozaní de óile yó, e manúic óiye, e musolman nóiye, e muúmen nóiye, ki hoiyé de e hotágan onorá buzí sintiyaré añárar deccán hon surotor mazé añára, añárar théngor mazé añára boddiyaré, añára keéngorí añçiyaré Banglar zominottún Borma Arkanor mazé foóñsiyum boi. Yián ekkána gorí gorí dibálla bóli añára onoráttun arzú gorí maf sair. Añárar hotáttu zodi Rohingya koumor Bangladecór mazé kiyé hoódde 10 lak, kiyé hoódde 12 lak, 15 lakor uore óibo Rohingya Bangladecór mazé, 15 lakor uore óibo. Añára iín zaibolla saidde, iín añçiyaré añára zaibo, yiántu zaibolla añára Banglar zominor uore táibolla nosair. Añára Bangladecór mazé añárattú, añára yó dun dun zomin ola, dhoóñr dhoóñr gudá ola manúic, manúicor fuain ókkol, añárattún zaga zomin accíl, guru moic accíl, añárattú boóut dhílla, añárar nazur niyamot ókkol accíl. Ín beggún Mog Bormaye hái felér. Tuáñra sukór uore deikkó, hodún hodún thiañ ola manúic aiyaré, Hasinar gormene hái felaiyé. Cúnar duan, kessú cúnar duan, kessú mobailor duan, héndilla héndilla duainna ókkol, boro boro bizinesmen ókkol. Hítarattún aijja aiyaré tor doriya murai mori zoó foijjé. Hodún manúic añárar maa boinaindor izzot. Tuáñra sukó deikkó, tuáñra nize baade kucíc goijjó báiyain ókkol. Tuáñra nize baade hefazot, tuáñra sukó deikkó de maa bela. Tuáñra nize baade hédmot goijjó de báiyain ókkol. Onoráre hoóidde. Aññí uggúa fura duniyar mazé zedún Rohingya asé, beggúnor torfóttun tuáñrar hañsé arzú gorí maf saiyaré, añárar Rohingya koum, tuáñrar Bangladecór mazé beggún 10-15 lak manúic asé, óite fare héçe bútore beggún honó gom noó, óite fare ek ekzon hóraf óibo, híinor dilottú duk faiyé dé óileyo, aññí Rohingyar torfóttun, aññí 40 lak Rohingyar torfóttun, aññí onoráttu maf sair, Bangali báiyain ókkol. Onoráre Keéngorí hoór de, héngorí de hoói nozanír báiyain. Lekin añára Ruáingga koumoré ekkána gorí, mare de adde, more de yían ekkána gorí cíkaiyaré Arkanor mazé foóñsai do. Ziín zedún asé, 50 bosór lóti, ettún 12 bosór lóti, beggún Arkanor mazé foóñsai do, añáráttu manúic lager éçe. Háfes, zibá niki añárar Amir sáb, Abu Ammar Jununi, háfezul Kuran, Allaye añáráre rahámot ekkán diyé dé. Endilla uggúa lidar diyé dé, ze lidar niki háfezul Kuran. Ze lidar niki duniyaiyo sine, ahárotoré sine, Allaré dhoóñra. Héndilla uggúa lidar diyé dé, ibáre añára Ruáingga koume kodor gorí nozanír, keéngorí ekká kodor goré dé, yían ekká cíkai do. Bangladecór ulamaye keram ókkol, dhoóñr dhoóñr matawala báiyain ókkol, zuna zuna matawala báiyain ókkol. Bangladecór hókumot solai faredde héndilla báiyain ókkol, dec azad gorí faijjó de báiyain ókkol. Beggúnor cúkuriya, jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.